Уавӕр хынцгӕйӕ сӕрмагонд цӕстдард цӕуы ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Ӕрвылбон санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый бӕрӕг кӕнынц фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Радон рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Социалон дистанци, маскӕтӕ дарыны фӕтк, буары тӕвды бӕрӕггӕнӕнтӕн сӕрмагонд журнал ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн мадзӕлттӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдард управленийы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ алы ӕхсӕнадон куыстуаты дӕр хъуамӕ ацы домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Сотрудники Роспотребнадзора пришли к нам. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц нӕ куыстуаты санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Бахизӕны цӕрджытӕн дӕттӕм медицинон маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ, ис дзы къухтӕн дезинфекцигӕнӕн гӕрз дӕр. Фӕлӕ ахӕм ӕмбарындзинад се ппӕтмӕ нӕ разыны. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды специалисттӕ Уӕрӕсейы гвардийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытимӕ иумӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты расидтысты радон рейд. Цалдӕры рабӕрӕг кодтой фӕткхӕлдтытӕ. Рабӕрӕг кодтам уагхӕлдтытӕ, бӕлвырддӕр та кусджытӕ нӕ дарынц маскӕтӕ, нӕ нысан кӕнынц буары тӕвды бӕрӕггӕнӕнтӕ, не ххӕст кӕнынц социалон дистанци. Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны рейдты специалисттӕ рацӕуынц ӕрвылбон. Дарддӕр бӕрӕг кӕндзысты ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ базарадон бынӕттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ бӕстӕйы медицинон маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕнӕмӕнг кӕй у. Низӕй хи бахъахъхъӕнӕн ма ис вакцинаци ацӕугӕйӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.